Chaw ngaw te-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chaw ngaw maˇ te-oˆ le. Liꞈ mehˆ ve Liꞈ hpu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ k'o, maˇ ha k'aˉ daꞈ-oˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve maˇ cawˬ. Na g'a piˇ ve maˇ cawˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, shu htaꞈ na g'a piˇ puiˉ ve, ha k'aˉ piˇ puiˉ ve, maˇ laˇ awˬ hkawˇ hteˇ k'oˆ k'o, chaw ngaw te ve chaw hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ lawˬ deh kuiˬ teˇ maˬ lo aˬ miˍ lawˬ g'a ciˇ tuˬ awˬ pon, a ciˉ cawˬ ve naˉ lehˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi hkuiˉ nuˆ bawˬ lonˉ hk'a dehꞈ tcuhˉ leh mui taˍ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hpehꞈ pa taw hkuiˉ nuˆ bawˬ chi awˬ, shaˍ guiˬ hkuiˉ nuˆ leˉ ehˍ teˇ te tcuhˉ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. A ciˉ cawˇ nehˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ shaˉ shaˉ-e ve, A viˉ paˍ-oˬ, hkuiˉ nuˆ htuiˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ, htuiˍ hpehꞈ laˇ k'oˆ ve, htuiˍ hpehꞈ ve yoˬ, nawˬ htuiˍ k'oˆ leh htuiˍ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw maˇ vaiˇ, a ciˉ hteuˇ ve, maˇ vaiˇ ve pa taw a ciˉ vaiˇ chaweh teˇ nyi aˬ miˍ lawˬ laˬ laˇ k'o maˇ peuˬ la k'oˆ ve, vaiˇ chaweh k'awꞈ te g'aꞈ maˇ g'a oˇ ve teˇ hkui, yawˇ aꞈ kehˉ hpeˆ tehˆ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ uiˉ laˬ leh, yawˇ aꞈ haˆ nawˬ haˉ hpawˆ ngaˬ te-a k'oˆ leh caꞈ peu sheˍ leh, vaˇ vaˇ chaweh vaˇ chaweh te leh k'awꞈ te tuˬ a teˇ hkui gaˬ leh peu sheˍ ve ceˇ. Hk'e te leh chi hpaˇ dawˇ nyi ve, A, chi nyiˇ g'aˇ te ve a shu aꞈ g'a piˇ tuˬ ve le hpu. Hk'a dehꞈ htuiˍ laˇ ve aꞈ g'a piˇ tuˬ ve laˇ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ ve aꞈ g'a piˇ tuˬ ve laˇ k'oˆ leh yawˇ chi hk'aˬ maˇ cawˇ le k'oˆ na nyi leh, awˬ hpfuhˇ chi piˇ ve yoˬ. Piˇ ve teˇ yanˇ sheh htuiˍ paˍ teˇ g'aˇ chi yuˬ leh, teˇ naꞈ htaˇ htuiˍ ve laꞈ sheh hk'aw piˇ sheˍ leh, k'awꞈ peˍ laꞈ k'aˉ hk'oˆ k'uˉ sheˍ leh k'ai sheˍ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw naˉ lehˬ ve chaw chi, A htoꞈ ma te le, nawˬ htuiˍ-a ve a htoꞈ ma pa taw yawˇ aꞈ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, kuˬ-a leh k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ chi k'oˆ piˇ ve, Ponˬ laˬ ve shehˆ ha pa htaˇ, ngaˬ awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ aˬ miˍ lawˬ hk'oˆ lo chehˇ-a leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ce leh, yawˇ hkui sheh laꞈ sheh naiˍ ve, hkui caˆ la caˆ naiˍ ve, maˇ hk'eun hk'eun k'ai ve, aˬ laˬ hk'e nehˉ suh yawˇ lehˬ maˇ hpehꞈ-a laˇ k'o lehˬ, yawˇ ve awˬ e chaw mawˇ ma leh yawˇ ve awˬ nyi ma lehˬ oˇ tuꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ hk'a dehꞈ maˇ hk'eun-a kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma maˇ i le, yawˇ awˬ to aꞈ yawˇ gawˬ yuˬ ve, yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh, lawˬ caˆ k'oˆ k'o maˇ te le, ca lawˬ caˆ k'o yawˇ maˇ te, ngaˬ lawˬ maˇ lawˬ caˆ ngaˬ te puiˉ ve hk'e ngaˬ te ve k'o, yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh hkuiˉ nuˆ htuiˍ chehˇ ve, chi pa taw leh yawˇ aꞈ ga piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ paˍ chi k'awꞈ caˉ leh k'oˆ ve, Chi ngaˬ hui aˬ miˍ lawˬ deh kuiˬ-aˬ, hkuiˉ nuˆ htuiˍ ve chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ viˉ jaˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ k'oˆ laˇ ve-aˬ, Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, awˬ g'aˇ nuˇ-e leh teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ leh te maˇ g'a-e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui te g'a ve chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ g'a ga, g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a ga hpoˆ ga piˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e tiˉ te ve k'oˆ maˍ leh k'ai ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e te k'ai laˇ ve a mawˬ leh, chaw chi hpaˇ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˬ lo kaꞈ chi hk'e le chaw ngaw te leh haꞈ daꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ sheˍ lawˬ tehꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ heuˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve, chaw ngaw maˇ te-o ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve, a ciˉ ha k'aˉ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ ha k'aˉ piˇ, a ciˉ ponˬ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ ponˬ piˇ, maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ kaꞈ maˇ na g'a piˇ. Maˇ na g'a piˇ ve, maˇ ha k'aˉ piˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Nyiˉ te baˆ te ve k'oˆ ve chi hpehꞈ la ve, nyiˉ te baˆ te ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu hk'a shuˍ ehˍ nyiˉ te baˆ te tuˬ ve laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve teˇ chi hkawˇ cawˬ ve, awˬ lawn peuˬ ve awˬ hkawˇ awˬ hk'a leh, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ a ve teˇ maˬ biˇ a k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ oˉ k'oˍ pui ve shaˉ hoꞈ aꞈ maˇ te ve, G'uiˬsha ve awˬ meh aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ maˇ k'oˆ ve, shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve te ve aꞈ biˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paw keu chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ pa nawˬ e a yawˇ yawˇ ya te chaw maˇ g'a tiˇ pehˍ, haˉ chaw haˉ pa nawˬ ma te shu mawˇ maˇ g'a hk'aw maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ maˇ g'a hkanˍ, shu mawˇ shu jeˬ maˇ g'a sheˉ lai k'oˆ ve hk'a peu-eˬ awˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paw keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo biˇ k'ai peuˬ a ve yoˬ. K'o ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ g'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon k'o, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ na g'a piˇ ve, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ nyi leh hkanˍ caˇ ve ko cheˇ saˍ ve le. A shu yawˇ awˬ to hk'a shuˍ ehˍ te leh hkanˍ caˇ g'a ve sympathy tehꞈ k'oˆ ve nyi ma maˇ cawˬ a laˇ ve ceh ceh, ngaˬ hui geh lo cawˬ haˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ mawˇ jeˬ yuˬ leh yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve, pehˬ piˇ tuˬ ve, myaˇ weˬ piˇ tuˬ ve lehˬ empathy tehꞈ k'oˆ ve nyi ma cawˬ la maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, Chaw ngawˇ te ve nyi ma le, humanity k'oˆ a k'oˆ loˬ, compassion k'oˆ a k'oˆ loˬ, sympathy tehꞈ k'oˆ a k'oˆ loˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ, awˬ k'u diˬ lonˉ cawˬ a ve, ha k'aˉ ve awˬ bon chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve, chaw ngawˇ te ve nyi ma teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3, 12 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh nawˬ hui daꞈ kehˬ ve leh yawˇ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve chaw kaꞈ hpehꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ cawˬ tuˬ ve, g'aˇ veuꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ chi a htoꞈ ma le. Ha k'aˉ puiˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, nyi ma taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve leh, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve chi teˇ hpaˍ veuꞈ deh-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o k'o, chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ teˇ maˬ teˇ maˬ g'aꞈ te tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chaw teˇ shiˍ teˇ shiˍ ve maˇ cawˬ. A pehˉ meuˇ te k'o teˇ k'oˍ, teˇ k'oˍ k'oˆ laˇ awˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ ve, aˉ pawˆ k'o teˇ heuˆ, teˇ heuˆ k'oˆ laˇ awˬ kawˆ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Teˇ heuˆ k'oˆ laˇ k'o awˬ kawˆ hk'a biˇ awˬ shiˍ hk'a biˇ g'a cawˬ piˇ ve, teˇ k'oˍ k'oˆ laˇ k'o awˬ shiˍ hk'a biˇ g'a nawꞈ ve, chi pa taw awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ laˇ k'o teˇ shiˍ maˇ heˆ. Oˇ ve chaw teˇ k'oˍ hpehꞈ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ shiˍ hk'a biˇ nawꞈ a ve, teˇ shiˍ cheˇ a laˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve teˇ k'oˍ hk'aw, chi pa taw leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a veuꞈ tuˬ ve ha k'aˉ ve, oˇ ve shu aꞈ chaw ngaw te ve awˬ hk'aw lo ha k'aˉ piˇ g'a ve awˬ k'oˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a nawꞈ a tuˬ ve awˬ shiˍ chi awˬ hk'a leh, ha k'aˉ puiˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, nyi ma nehˬ lehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve leh nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, teˇ maˬ teˇ maˬ ca k'oˆ tcuhˉ kuiˬ ca hpeuꞈ tuˬ ve maˇ loˍ. Chi ve awˬ k'o diˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh g'a cawˬ tuˬ ve, chi ve chi awˬ hk'awꞈ g'a mawˬ tuˬ le k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'uiˇ-ehˍ mawˬ g'a tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ teˇ maˬ taˉ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ, ka naˉ 25 te leh 37 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ le. Co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ na nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-aˬ, nawˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'aw ve le naˉ, yaꞈ sheh 10 hkawˇ ve a nyiˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ k'o, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve, chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ k'oˆ ve yawˇ kaꞈ le. K'o yawˇ awˬ hk'a leh, ngaˬ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw a shu le k'oˆ leh k'awꞈ caˉ na ve k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hk'ai maˍ piˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ-e ve yaꞈ k'aw k'aˉ lo chaw hk'awˇ chi mawˬ leh, yawˇ htaꞈ suh paˇ neˇ hk'a gaˬ le hk'a mawˇ-e te dawˇ mvuh-a leh hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai piˇ ve, yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ paw hkuˇ teˇ g'aˇ k'ai ve mawˬ ve maˇ ga piˇ ve, Leˍviˆ chaw teˇ g'aˇ k'ai ve mawˬ ve maˇ ga piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ k'ai leh mawˬ leh ga piˇ ve, awˬ leh hk'a gaˬ ga piˇ ve, chaw hk'awˇ dawˆ teh ve awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ a shu le tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh ve co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ca lawˬ nyi la ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ chi awˬ, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ na la ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ. Hk'aˬ hk'e ca te k'oˆ ve le. Paw hkuˇ hk'e le ca te-oˬ maˇ k'oˆ, Leˍviˆ chaw hk'e le ca te-oˬ maˇ k'oˆ, paw hkuˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te paˍ hpehꞈ ve, Leˍviˆ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te paˍ hk'a shuˍ ca te-oˬ tehꞈ maˇ k'oˆ law. Hk'aˬ maˇ k'oˆ le. Oˇ kaˬ lo yawˇ htaꞈ ga piˇ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'e le nawˬ kaꞈ ca te-oˬ k'oˆ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ k'oˆ ve chaw nyi ma leh co ha awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 44 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'oˆ k'o, paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw chi oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ te ve laˇ k'o, yawˇ hui awˬ bon liˇ htaꞈ te ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo chaw suh taˍ ve htaꞈ ca htawˇ k'o, teˇ shiˉ maˇ daꞈ kehˬ ceˇ. Chi pa taw paw hkuˇ lehˬ chaw oˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ-a k'o lehˬ, yawˇ lehˬ teˇ shiˉ maˇ daꞈ kehˬ, yawˇ bon kanˉ te maˇ g'a-o ve. Leˍviˆ chaw kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ 21 ka naˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo paw hkuˇ lonˉ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw ve chaw suh ve maˇ heˆ k'o, maˇ kaꞈ maˇ g'a k'ai k'oˆ ve, awˬ liˇ chi hk'e te piˇ pa taw, yawˇ ve awˬ liˇ chi ve htaꞈ ce ka chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, chaw teˇ g'aˇ k'aw ca ve k'aw peˇ ve hk'e le tuꞈ hkanˍ chehˇ ve mawˬ ve kaꞈ, Ha k'aˉ ve k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ-oˬ. Chaw ngaw te ve nyi ma maˇ cawˬ-oˬ. Yawˇ te tuˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ceh teˇ g'aꞈ te k'ai leh, ha k'aˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ, chaw ngaw te ve nyi ma cawˬ piˇ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ htaꞈ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ k'o, ha k'aˉ piˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw ngaw te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, ha k'aˉ ve nyi ma chi aˬ htoꞈ ma pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui geh loˍ chehˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ lawn awˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chi awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo ha k'aˉ piˇ ve nyi ma chi cawˬ tuˬ ve loˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw shu ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ. Maˇ ha k'aˉ piˇ leh maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve chaw maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ tiˉ maˇ chehˇ pa taw, awˬ nu ve chaw kaꞈ loˍ la ve, Aˍdanˍ ceh teˇ hpaˍ tehˇ ve mawˬ leh, oˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ law tehꞈ G'uiˬsha nehˉ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ te hpanˍ piˇ-a ve, hk'e kaꞈ yawˇ awˬ pon awˬ chawˇ maˇ heˆ sheˍ law ceˇ. Zuhꞈ muiˉ k'a tcuh leh yawˇ ve nyi kuˇ htaꞈ awˉ leh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ te piˇ-a htaˇ hehꞈ, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve chaw, ga piˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ te hpanˍ piˇ-a htaˇ hehꞈ, ngaˬ ve awˬ moˍ k'u hk'aw ve awˬ moˍ k'u, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, ha lehˬ ha k'a chaw yaˇ chi haꞈ yuˬ k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ hpawˇ awˬ miˇ k'oˆ ve chi hpehꞈ a laˇ k'o, nyiˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, chaw awˬ kaˬ lo na g'a daꞈ ve, ha k'aˉ daꞈ ve k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ k'o, yehˬ k'a kaꞈ yeˬ maˇ g'a ve hk'e le. Teˇ pawˆ yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ cawˬ a laˇ k'o, yaˇ k'awꞈ ha k'aˉ ve k'oˆ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ cawˬ la ve le. Taˇ chehˇ miˇ a neˆ k'oˆ chehˇ ve naˉ le, awˬ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ ve kehˉ awˬ hawehꞈ haꞈ ve jaˇ k'oˆ ve chi kaꞈ, awˬ hawehꞈ cawˬ la k'o shiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. Yaˇ k'oˆ ve chaw chaw heh ceh teˇ maˇ heˆ, to nuˇ to shaˆ kaꞈ nawˬ hpui awˬ yehˉ paw haˍ ve mehˬ k'oˆ laˇ k'o taˇ k'ai. Hpui maˇ k'o awˬ yehˉ paw haˍ ve mehˬ k'oˆ k'ai k'oˆ leh awˬ maˇ peuˬ chi nawˬ aꞈ cheꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui aꞈ cheꞈ ve le. Cheꞈ gaˇ leh cheꞈ ve mehˆ yawˇ ve awˬ yehˉ aꞈ yuˬ la dawˇ leh yawˇ haꞈ shaˉ ve k'o, to nuˇ to shaˆ nehˉ awˬ hk'a leh awˬ yaˇ haꞈ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo lehˬ ha k'aˉ daꞈ ve teˇ maˬ lehˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ, chaw awˬ moˍ lonˉ hpawˇ chehˇ a ve pa taw, ha k'aˉ ve k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chaw ngaw g'a te ve k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw ngaw maˇ te, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ miˇ ma chaw ngaw maˇ te, teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw ngaw maˇ te, maˇ na yuˬ puiˉ ve, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve, maˇ yawˆ yan puiˉ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. K'o k'o awˬ nu teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ geh hpawnˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma maˇ shuˍ daꞈ le k'o, teˇ hpaˍ k'o g'a caˇ g'a dawˬ leh paw sha jaˇ ve, teˇ hpaˍ k'o haˍ g'awˇ jaˇ ve, teˇ hpaˍ k'o chehˇ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve, teˇ hpaˍ k'o naˬ ju le hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˬ chehˇ ve, teˇ hpaˍ k'o awˬ leuˉ cawˬ a ve, teˇ hpaˍ k'o awˬ loˍ chehˇ cuˇ chehˇ ve, teˇ hpaˍ k'o shiˍ ve puiˉ ve, na g'a ve, teˇ hpaˍ k'o maˇ shiˍ puiˉ ve maˇ na g'a ve, ngeu jaˇ ve, k'aˍ jaˇ ve, mawˬ gaˇ k'o naˆ tsuhˇ yawˬ ca nyi. Chaw naˬ teˇ hpaˍ chiˉ yuˬ chehˇ ve, saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ yeunˇ maˇ g'aˇ leh, tzuhˆ juˆ te piˇ ve, tawˇ tcuhˇ tawˇ shaˆ yaw piˇ ve, deˇ piˇ ve, mawˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Yawˇ maˇ shiˍ ve a, maˇ na g'a ve k'oˆ a ve a k'oˆ gaˇ ve awˬ chaw laiˉ hoꞈ cawˬ ve, laiˉ ceuˬ cawˬ ve, chi ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ piˇ ve, na g'a piˇ leh ha k'aˉ ve k'oˆ teˇ maˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o, taˇ maˇ le. Fuiˍ daꞈ a laˇ ve, pehˬ daꞈ a laˇ ve, g'aˇ caˇ daꞈ a laˇ ve, g'aˇ lehˬ daꞈ a laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ha k'aˉ ve cawˬ k'o, na g'a piˇ ve, awˇ maˇ shiˍ k'o maˍ piˇ ve, loˍ chehˇ k'o ga piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve k'oˆ ve chi beuꞈ teˇ g'aw teˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ geh law le. Microsoft ve Satya lo Bill Gates, yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le, yawˇ spiritual but not religion k'oˆ ve le. Yawˇ bon liˇ shiˉ liˇ aꞈ g'aꞈ te ve tiˉ k'o maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ na yuˬ leh yawˇ g'aꞈ te chehˇ ve chi pa taw, yawˇ ca g'a ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ, 99 yaꞈ hk'aiˬ nawˇ hk'a peu-eˬ shu aꞈ tanˇ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve. Ponˬ laˬ teˇ pawˆ ngaˬ bon maˍ kuiˬ lo kaꞈ yawˇ k'oˆ aˉ ve k'o, a taˇ peuˬ yawˇ maˇ suh sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ tanˇ piˇ aˉ tuˬ ve, yawˇ ve yaˇ k'o, teˇ ha pun k'o teˇ pun-eˬ nehˉ teˇ yaꞈ hk'aiˬ nawˇ ceh tiˉ piˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Htoꞈ ma pa taw hk'e ceh ceh hkeuꞈ ve haˍ ve awˬ hk'aw lo ca leh g'aꞈ leh g'a ve aꞈ, shu aꞈ ca piˇ baˬ ve le. Chaw ngaw te ve k'oˆ yaꞈ ne. Ha k'aˉ ve aˬ htoꞈ ma taw mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw naˬ ve aꞈ suh chehˇ ve le. Maˇ shiˍ ve aꞈ pa taw, maˇ cawˬ ve aꞈ pa taw, oˇ ve aꞈ mawˬ htaˇ nyi ma hk'aw ha k'aˉ ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ la ve. Oˇ ve chaw chaw ngaw te ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw ngaw te ve nyi ma, ha k'aˉ ve nyi ma, ngaˬ hui chaw yaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve le, 145 pawˆ biˇ ve, Chiˇ mvuh awˬ taweh 8 leh 9 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma haˆ haˆ maˇ zuhˆ puiˉ leh haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ to pui kaꞈ ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, ga laˇ ve, te laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve k'awˇ shehˆ chi hkawꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ yawˇ geh hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ leh awˬ hk'a leh, bon hkawˇ g'aꞈ na laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ nyi-a leh ha k'aˉ jaˇ ve ceˇ. Yawˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve yawˬ moˍ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, htaꞈ ma pa taw chaw chi teˇ hpaˍ chi bon liˇ maˇ cawˬ ve le laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yuˇdaꞈ chaw deˇ deˇ yoˬ. Yuˇdaꞈ hpaˍsaˍ yaˇ deˇ deˇ yoˬ. Paw hkuˇ kaꞈ cawˬ-a ve, Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ cawˬ-a ve, Liꞈ hpu shiˍ paˍ kaꞈ cawˬ-a ve, yawˇ hui ce ka tuˬ ve te tuˬ ve bon liˇ kaꞈ cawˬ-a ve, yaꞈ hk'aˇ bon liˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ te maˇ g'a. Te maˇ g'a. Chi pa taw yawˇ hui chaw nyi ma hk'aw dawˇ haˍ chehˇ ve, shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, peuˬ taˆ chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ponˬ biˇ hpehˇ piˇ gaˇ ve pa taw, ha k'aˉ jaˇ k'oˆ ve, ha k'aˉ jaˇ ve pa taw leh kaꞈ yawˇ ve awˬ to a shaꞈ tanˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ha k'aˉ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve awˬ bon pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve leh, chaw g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chaw, ha k'aˉ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh-a ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ha k'aˉ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hpeuꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te shu mawˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te leh hpeuꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ le, te maˍ piˇ g'a tuˬ le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve. Hk'aˬ hk'e ve le k'o, ngaˬ hui hpu shi cawˬ tuˬ maˇ loˍ. Hpu shi yuˬ-a leh maˍ piˇ ga piˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui tawˇ yaw piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ha k'aˉ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve. Chi ha k'aˉ jaˇ k'oˆ ve chi, ha k'aˉ jaˇ neˬ, po htoˇ ve ha k'aˉ jaˇ neˬ k'oˆ ve ceh maˇ heˆ le. Yawˇ nyi ma sha tuˬ ve, yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ g'a tuˬ loˍ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ chaw tiˉ tuˬ k'oˆ laˇ k'o, teˍ keu laˇ ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha Hpiˇliˇmonˍ chi tiˉ tuˬ tiˉ te laˇ ve k'oˆ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o tawˇ yaw-a k'o tzuhˇ jaˇ ve, tawˇ yaw-a k'o hteˇ jaˇ ve, heuˆ jaˇ leh a naˍ heuˆ k'o teˍ keu laˇ ve k'oˆ ve. K'o ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ chaw teˍ keu ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a hpehꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ ve, beˬ piˇ ve, neˇ teˇ mvuhˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9, Yoˇhanˬ ka naˉ ve 8 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui shiˍ maˇ baˬ piˇ-a ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve, Ngaˬ kaꞈ nawˬ aꞈ suhˉ maˇ jehˬ. K'ai loˬ. Teˇ pawˆ haiˬ ve taˇ k'awꞈ te, teˇ pawˆ venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Tawˇ chi hk'e ve hkawˇ aꞈ kehˉ, venˇbaˆ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ pon nyi ma sha leh awˬ g'aˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'awꞈ g'a tuˬ le. Nawˬ chi hk'e haiˬ ve aꞈ te ve aˬ, nawˬ pehꞈ ve aˬ, nawˬ haˉ cawˇ paˇ te ve aˬ, nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yehˬ k'oˆ laˇ maˇ k'oˆ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ aꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ mehˍ. Suhˉ maˇ jehˬ mehˍ. Teˇ pawˆ chi hk'e taˇ k'awꞈ te k'oˆ piˇ ve chaw peu-eˬ ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ, ha k'aˉ piˇ ve teˇ yanˇ, tawˇ nuˇ shaˉ nuˇ ve chi yawˇ jawˬ tuˬ loˍ ve hk'e le, yawˇ puiˉ tuˬ g'a loˍ leh, yawˇ hk'aˇ cawˇ tuˬ g'a loˍ ve law. Tawˇ nuˇ shaˉ nuˇ ve lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, tawˇ yaw ve chi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-a htaˇ yaw ve tawˇ hkawˇ, g'a hkanˍ htaˇ yaw ve tawˇ hkawˇ chi awˬ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh yawˇ htaꞈ na g'a piˇ ve awˬ hk'aw lo yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw maˍ laˇ ve hk'e le hpehꞈ ve tehꞈ g'a mawˬ leh, tawˇ yaw piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ g'a ve yoˬ. K'o, awˬ nu teˇ maˬ k'o, tawˇ yaw piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ ve, awˬ yanˇ teˇ hkeh piˇ ve, yawˇ awˬ paˇ lo teˇ hkeh chehˇ piˇ-a ve, yawˇ loˍ ve teˇ peu-eˬ ga piˇ-a ve, awˬ yanˇ teˇ peu-eˬ piˇ-a ve kaꞈ, yawˇ ve nyi ma htaꞈ ha lehˬ piˇ g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ le, dawˇ teuꞈ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ paˇ lo nawˬ awˬ yanˇ piˇ leh ca guiˇ piˇ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw chaw naˬ geh k'ai ve, ca guiˇ piˇ ve, tawˇ ca yaw piˇ ve, awˬ g'aˇ ca piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve le. Nyi ma luˬ jaˇ htaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ htaˇ, faˆ hkuˆ hk'a shuˍ-ehˍ oˉ k'oˍ hk'awˆ keu-a leh maˇ tawˆ gaˬ gaˬ te leh vaꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ca guiˇ piˇ leh awˬ chawˇ ca te piˇ-a ve k'oˆ ve chaw nyi ma awˬ g'aˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui g'aꞈ oˇ hk'e te ce yaˇ jaw ve chaw hpehꞈ ve pa taw, hpehꞈ bawˬ htaˇ, nyi ma luˬ htaˇ, shu venˇbaˆ taˍ laˇ htaˇ, awˬ g'aˇ ca piˇ laˇ ve k'o ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ nyi awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ paˇ lo k'ai leh, awˬ g'aˇ ca piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ ve kaꞈ, yawˇ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ leh, awˬ nu teˇ maˬ tiˉ k'o, loˍ ve ga piˇ ve yoˬ. Hpu shi piˇ ve laˇ, mawˇ jeˬ teˇ chi ceuˬ piˇ ve laˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ ve mawˬ ve aˬ nawˬ k'ai leh te piˇ-a ve chi kaꞈ, yawˇ ha k'aˉ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ geh lo cawˬ ve hpu shi g'aꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ ha k'aˉ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ taˉ g'a ve chaw ngaw te taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le chaw ngaw te ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, tawˇ yaw puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh cawˬ ve piˇ g'a tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi chaw ngaw te ve chaw g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi ha k'aˉ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a te cawˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ taˍ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 32 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ baˬ lo k'oˆ a ve maˇ heˆ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw k'oˆ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Chi ve awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ yaˇ chaw chaw maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3:12 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ha k'aˉ ve htaꞈ tanˬ leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ, chi ve awˬ ngaˬ hui ve veuꞈ k'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve uniform hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ veuꞈ a tuˬ ve veuꞈ k'aˇ lehˬ, ha k'aˉ ve veuꞈ k'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 36 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa kaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve hk'e nawˬ hui htawˇ ha k'aˉ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve veuꞈ k'aˇ lehˬ, ha k'aˉ ve veuꞈ k'aˇ hpehꞈ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te tuˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'oˆ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ ha k'aˉ puiˉ leh, maˇ na g'a piˇ puiˉ leh, venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ puiˉ leh, shu aꞈ maˇ ga piˇ puiˉ k'o, ngaˬ hui lehˬ veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve ha k'aˉ ve awˬ shiˍ awˬ diˬ awˬ k'o diˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ha k'aˉ cawˇ ve chaw kaꞈ maˇ ha k'aˉ leh jaw k'ai ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ha k'aˉ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh hk'aˬ hk'a gaˬ g'a gaˬ zeˇ tuˬ ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve nyi ma chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ awˬ ti lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo, awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ kaˍ lo, peuˬ a laˇ k'o, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo, ha k'aˉ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a cawˬ piˇ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ k'a hk'aw maˇ cawˬ cawehˬ te leh awˬ baˬ lo tawˆ e maˇ gaˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw ceh tiˉ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hk'a peu-eˬ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw ceh tiˉ tawˆ la ve yoˬ. Haiˬ jaˇ ve Hiˉtaˍlaˍ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw tawˆ la taˍ ve yoˬ le. Oˇ k'o nyi ma k'awꞈ daꞈ jaˇ ve Nelson Mandela hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw tawˆ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui taˍ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tawˆ la ve hk'e le, ngaˬ hui nyi bawˬ jaˇ ve chaw kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi daꞈ ve chaw kaꞈ maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ tawˆ la chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Hkriꞈ yaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve tawˆ la laˇ k'o lehˬ, yehˬ k'a chi teˇ maˬ luˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw ceuˬ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Ca taw yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ awˬ miˇ leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ tuˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'awꞈ k'awꞈ leh yehˬ paˇ yehˬ keu lo g'a k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Yehˬ paˇ yehˬ keu lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ yoˬ. Yehˬ paˇ yehˬ keu lo tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, yehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ venˇ hk'aw chehˇ ve pa taw, yehˬ tcuhˉ k'aw ve lehˬ piˇ chaw cawˬ tuˬ yoˬ, hehˆ paˍ cawˬ tuˬ yoˬ, maˇ chaw cawˬ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw ve ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ ha k'aˉ ve nyi ma g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 14 leh 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ chi miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Chi hk'oˆ kaꞈ, kawˆ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ mvuh taˍ ve teˇ ceuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te jaw. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ mvuhˇ kuiˬ lo taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve a k'oˆ le. Ngaˬ hui te ve kanˉ chi yehˬ k'a awˬ hk'aw ceh mehˆ, ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw-a ve chaw leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui ngaˬ hui ve hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi chaw ngaw te ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve g'uˇ suhˍ teˇ nyi shiˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ ngaˬ hui nawˉ kaˍ hpawˇ lo hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ suh ve, ca taˆ tuˬ la ve bon yaˇ maˇ cawˬ leh, ceh yawˇ bon lawˬ maˇ g'a k'oˆ tuˬ ve bon yaˇ hk'e le te tuˬ g'a ve k'oˆ leh, ca tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw hk'a biˇ hpawnˬ hpoˆ laˬ leh awˬ hk'aw leh, ca hpoˆ ga la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, Buddha yaˇ te ve teˇ hpaˍ, laˬ leh awˬ chaw tuˬ kuiˬ lo hk'a gaˬ, ngaˬ hui bon liˇ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ te leh ca hpoˆ ga la ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ chaw suh kuiˬ lo k'ai leh ga piˇ ve teˇ hpaˍ, te puiˉ jaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o shu suh laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve chi, chaw ngaw tiˉ k'o hk'a dehꞈ maˇ te ve a kaꞈ shuˍ la ve yoˬ le. Ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ awˬ meh, hawꞈ ve chaw geh teˇ geh hawꞈ awˬ meh tehꞈ k'oˆ taˍ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ chi awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi k'o, awˬ cawˬ daꞈ puiˉ jaˇ law, haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ law, ga daꞈ puiˉ jaˇ law k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ a ciˉ shaˍ tiꞈ k'awꞈ te leh k'awꞈ gu tuˬ loˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ, ga piˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ, na g'a piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ na g'a piˇ tuˬ, ponˬ piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ tuˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve hk'e le. Awˬ nu ve teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ kaꞈ maˇ k'aw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a mawˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui g'a mawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. လူမှုဒုက္ခအဖုံဖုံ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˆ ve maˇ cawˬ leh, daꞈ kehˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ miˬguiˬ ve chaꞈ chiˆ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a ngawˉ tuˬ g'a fanˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, a shu teˇ paˉ awˬ လူမှုဒုက္ခ tehꞈ g'a k'oˆ ve k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le k'o, yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo lehˬ, mehˇchawˇma k'oˆ laˇ k'o lehˬ, teuꞈ ve yoˬ, maˇ cawˬ ve, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, hawˉ hk'aˆ paˍ tehꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, awˬ shiˉ awˬ ka ngaˬ hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ heuˆ ve, awˬ shiˉ k'oˆ kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ piˇ ve, yaˇ miˇ ma maˇ piˇ. Yaˇ miˇ ma k'oˆ ve chi hawˉ hk'aˆ paˍ g'a g'aꞈ yuˬ leh hawˉ hk'aˆ paˍ ceh g'a cuˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ cawˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, g'aˇ tuꞈ hkanˍ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve. Ca taw mehˇchawˇma k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nawˉ meˍ ve yehˬ k'a kaꞈ dawˇ nyi a nyi le. Oˇ k'o, Yaˍtaˆ venˇ hk'aw lo ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ a nyi, Eˇliˇshehˇ geh lo laˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ te tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ e awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi a nyi le. Mehˇchawˇma k'oˆ laˇ gaˬ k'o, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve, peu kuiˬ maˇ cawˬ ve, ca cuˉ a tuˬ maˇ cawˬ ve loˍ ve chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le. Yaˇ cuˬ shi k'oˆ laˇ k'o, leuˉ leh g'a k'awꞈ heh tehꞈ jaˇ ve, leuˉ ca jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo gaˬ ve, chi ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'aw leh, လူမှုဒုက္ခ g'a hkanˍ chehˇ ve, chaw yaˇ g'a hpuꞈ g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ ceh maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi mehˇchawˇma k'oˆ a kaꞈ a suˍ peˍ ve cawˬ ve, yaˇ cuˬ shi k'oˆ a suˍ peˍ ve cawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ ca dawˇ nyi a nyi. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ te piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peuˬ peuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a le. Ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ပရဟိတ te chehˇ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ ma Doctor Naˇ maˇ laˇ g'aˇ k'oˆ cawˬ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ g'a mawˬ chehˇ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai leh chaw naˬ teˇ hpaˍ ca ga piˇ ve ceˇ, ca taˇ piˇ ve ceˇ, lehˬ chi hk'e te piˇ chehˇ, oˇ hk'e te piˇ chehˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Bon yaˇ maˇ heˆ, bon liˇ maˇ heˆ. Bon hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve Bill Gates hk'e le, bon liˇ g'a maˇ te kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo lehˬ leuˉ leh, chi teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui chaw luˬ tanˇ shaˍ ve naˉ, chaw yaˇ hk'e le ve nyi ma, chaw ngaw te ve nyi ma, Hkriꞈ yaˇ awˬ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te leh awˬ baˬ lo gaˬ k'o, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te ve kanˉ nyi leh a shu venˇbaˆ taˍ tuˬ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ tiˉ maˇ awˬ ve vawˆ ciˇ taˍ leh ce ka leh chi ve uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh, chaw yaˇ ha k'aˉ piˇ leh ga piˇ tuˬ ve chaw ngaw maˇ te ve nyi ma cawˬ a laˇ tiˉ k'o lehˬ, maˇ hpehꞈ-o ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ shu htaꞈ ga piˇ-a te k'o, awˬ bon cawˬ tuˬ ve laˇ? Shiˍ daꞈ ve laˇ? Hk'aˬ hk'e ceh ceh k'ai tuˬ ve le? Hk'aˬ maw maw g'a ga tuˬ ve le? Yawˇ aˬ htoꞈ ma pa taw toꞈ hkanˍ ve le? Yawˇ aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le? Ngaˬ hui chi hk'e te tuˬ ve hpu cawˬ ve laˇ? Awˉ lawˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve ngaˬ hui hk'a biˇ g'awˆ teh laˇ k'o, chaw ga piˇ-a lawˬ lawˬ te-a ve kaꞈ, ga piˇ-a maˇ hpehꞈ-o. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le? Bon liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon hkawˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ k'o, shiˍ daꞈ ve laˇ maˇ shiˍ daꞈ? Ca htawehˇ k'o chaꞈ chiˆ la ve, ca htawehˇ k'o aˬ muˇ paˆ la ve, chi suh la paˇ neˇ ve chaw ca htawehˇ k'o, nawˬ dawˆ pehˍ ve k'oˆ laˇ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, g'a hpehꞈ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ maˇ dawˇ nyi le. Ha k'aˉ ve k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ-a laˇ k'o, bon liˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ mehˇ ve, tawˍ-a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hpaˆ baˬ-e ve, ha k'aˉ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ laˇ k'o, yawˇ loˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ga piˇ g'a ve, chi hk'e te piˇ taˉ ve daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nawˬ co tiꞈ ha tiꞈ g'a gaˇ k'o, oˇ hk'e le ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, bon liˇ ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˆ lawˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw hk'a shuˍ nawˬ ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te ha k'aˉ tuˬ loˍ ve lawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi hui hui uiˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peuˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha k'aˉ daꞈ ve teˇ maˬ, na g'a daꞈ ve teˇ maˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ maˬ, haꞈ daꞈ ve teˇ maˬ, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ te ve teˇ maˬ, yehˬ k'a hk'aw awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui cawˬ piˇ-a. Yehˬ k'a hk'aw cawˬ-a laˇ k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ-a laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve ha k'aˉ ve chi ve hpeuꞈ maˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ-oˬ? Chaw htaꞈ chaw hk'e te nyi mawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh tawˆ la ve lawˬ tehꞈ k'oˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hk'ai taˉ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ loˍ-a laˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kanˉ te maˇ g'a leh nuˇ-a laˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ na g'a piˇ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ chehˇ aꞈ pa taw, oˇ ve aꞈ pa taw teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ k'oˆ-e te leh, yawˇ loˍ ve htaꞈ ga piˇ-a tehꞈ k'oˆ daꞈ leh, ga daꞈ taˉ ve hkuiˉ nuˆ shiˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'e ceh kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te leh nyi ma oˇ hk'e ceh kaꞈ taˍ maˇ g'a k'o maˇ hpehꞈ-o ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ to kaꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ aꞈ pa taw maˇ k'oˆ, hpehꞈ la chehˇ ve ha k'aˉ piˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve chaw, chaw ngaw te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.